Tella-d ass n larebɛa 28 furar 2018, taggara n yiwet n temzizzelt neɣ la finale n tẓuri n tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu di tezrigt-ines tamezwarut. D timzizzelt i d-yewwin ɣef tmedyazt, ccna, amennay neɣ les orateurs akk d umettel neɣ le monologue. Timlilit-agi tebda s wawal i d-yewwi Mass Yidir Ɛebderrezzaq s yisem-is d win imetlen imḍebber amezwaru n tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, Mass Ḥmed Tessa, i ur yeḥdiren ara imi t-yeṭṭef ccɣel anda nniḍen, akken t-id-yenna Mass Yidir Ɛebderrezzaq. Mesdames et messieurs, bonjour, azul fell-awen, ansuf yes-wen. Le recteur de l'université Mouloud Mammeri, retenu par d'autres obligations professionnelles, m'a chargé de s'excuser auprès de vous de n'avoir pas pu assister à cet heureux événement. Et il a tenu à vous transmettre ses encouragements et ses remerciements pour la concrétisation de cette manifestation artistique au sein de notre université. Il a tenu également à vous exprimer son engagement et son soutien indéfectible à toute démarche visant à dynamiser le paysage culturel et artistique à l'université Mouloud Mammeri. L'université Mouloud Mammeri, par le biais de sa sous-direction des activités culturelles et sportives, a l'immense honneur d'abriter la finale du concours du jeune talent universitaire de l'université Mouloud Mammeri, dans les domaines artistiques suivants : le chant, la poésie, le monologue et l'orateur. Le choix de la date d'aujourd'hui est judicieux. Elle est chargée d'émotions et elle est fortement symbolique, puisqu'elle marque le centenaire de notre illustre écrivain et anthropologue Mouloud At Maamar. Ḥeḍren-d diɣen kra n wudmawen yettwassnen, am unaẓur Buǧemɛa Agraw, aleɛɛab aqdim Ɛibud Milud n terbaɛt n JSK, anaẓur Ɛessam Mulud, amedyaz Nurdin At Sliman, d wiyaḍ nniḍen. Neḥḍer-d kra n tegnatin n temzizzelt-agi tameqqrant, anda d-nesteqsa win iqedcen s waṭas fell-as, wagi d Mass Sliman Belḥaret, ad s-id-nsel. Lɛeslama-nwen, leqdic i d-nhegga si Tubeṛ, nebda leqdic-agi, nenna-d ad nheggi timzizzelt i yinelmaden. Neẓra belli tasdawit si zik, amek qqaren, nezmer ad d-nini, d tazeqqa neɣ d rreḥba i d-yessufɣen aṭas n yinaẓuren deg uḍriq neɣ deg wayeḍ. Nxemmem, nenna-d ayɣer ala ur d-nesnejmaɛ ara ilmeẓyen-agi, hnan cennun akk di berra, atnan xeddmen akk amezgun di berra, wway-gar-asen, ahat ḥwaǧen kan win ara sen-iṭṭfen afus, win ara ten-yuryentin i wakken yal yiwen ad ixdem dans un cadre organisé, lxedma-agi la ixeddem. Ɣef annect-agi nenna-d ayɣer ur nxeddem ara timzizzelt-agi. Di tazwara, nkukra ciṭuḥ, est-ce que ad mmarkin aṭas inelmaden ḥaǧa. Mbeɛd, rẓan asalu imezwura-nni, mbeɛd uɣalen ad d-ttasen armi qrib 130 neɣ kter i yemmarkan, yal yiwen deg wacu, wa di ccna, wa di lmonologue amezgun-agi n yiwen, wa l'orateur, yeɛni wid yessnen ad gerrzen ameslay ad hedren, wa daɣen deg isem-is di lmonologue. Rebɛa iḥricen i nexdem, mbeɛd sina ufraren-d kra, ɛeddan ɣer temlilit uqbel tameggara, c'est-à-dire la demi-finale, sina nefren-d 32. 32-nni ass-agi ad mlilen, 28 seg waggur n furar, dɣa d tajmilt dɣa yuɣalen s temzizzelt-agi Dda Lmulud At Mɛemmer, ayen i d-nenna fell-as drus. Di temlilit-agi ad d-ffɣen 10, tlata icennayen, yessnen ad cnun, interprètes, tlata imedyazen, sin les orateurs yessnen ad hedren, sin n wigad ixeddmen daɣen les monologues neɣ amezgun-agi n yiwen. Ini-d kan. Asteqsi-agi, llan wid ur t-steqsayen ara aṭas. Nekkni nebɣa ad nẓer d acu ara awin, d acu i d arraz exact. Ad awin tura arrazen i d-tefka justement Algérie Poste, daɣen i d-tcekkreɣ mliḥ, mliḥ. Yeɛni, un grand remerciement à Algérie Poste, axaṭer zemreɣ ad k-d-iniɣ d le seul sponsor, yeɛni xedmeɣ nekkini lḥiɣ ar ɣur-sen, axaṭer d taqsiṭ tella une étudiante, yiwet n tnedmalt teɣra dagi, sseɣreɣ-tt di département d'anglais, sseɣreɣ-as le module d'arabe. Syin ruḥ ya zman, nuɣal nemlal deg yiwet n rreḥba akkenni di Lezzayer, asmi xelli timbre-nni Mɛemmri di l'opéra. Nemlal dinna, puisque txeddem di Algérie Poste, tusa-d ass-nni, nemlal, dɣa hedreɣ-as ɣef usenfar, le projet, voilà, i yellan, i yellan. Tura tenna-d ad nẓer le DG-nneɣ, le DG as-qqareɣ, nek mbeɛd dinna ad nehder. Bon, nnan-d asmi ilmend n Dda Lmulud At Mɛemmer, c'est pour une bonne cause, ma yella ur d-nɛawen ara deg usenfar am wagi, deg wacu nezmer ad nɛawen? F annect-nni ddan-d, fkan-aneɣ-d arrazen-agi, 10 warrazen, ad s-iniɣ tanemmirt-nsen mliḥ mliḥ. Tanemmirt daɣ i tesdawit, ɣef uqerru-s Mass Tissa, le professeur Tissa Ḥmed, i ɣ-d-ifkan afus n lemɛiwna, ama d netta, ama d Mass Klu, secrétaire général, ama d Mass Idir, ama Ṭiyab ixeddmen yid-i di lbiru, ama daɣen Mass Mexluf dagi l'auditorium. Tanemmirt-nwen daɣen akk kenwi. Ssarameɣ ad tɛeddi di teswiɛin yelhan. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci.